Sarsarita ni Lola Angela. Napintas manen daytoy sarsarita tayo ita sardam ubing. Apakaadawan iti napintas nga adal ken sursuro nga isagot mi kada kayo. Ala ubing dumngeg kayo. Bueno ubing agulima ken agtalna kayon. Tayrugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Apay anapait ken kuretret ti pariya. Iti ununana apanawan ubing adda agnanaed iti maysa a lugar abalasang nga agnagan iti Fara. Awan ti umarngi iti kinapintas na. Saan pa'y anaimot ta amin amabalin nga itulong? Wano ipadawat na kadagiti kalugaran na ket ited na. Ngem adda tinaalas nga ugali na. Nauyaw ni Fara. Banag ababalawen dagiti kalugaran da kenkwana. Ti kalatakan amula idi ni Fara ket tinateng aparya. Saan pa'y idi akuretret ti bunga ti parya. Ket saan pa'y anapait ti raman na, no diket iso ti kaimasan iti raman, kadagiti amin anateng. Ket isomet ti pagaayat ni Fara amula, iso anakalasin daytoy, kadagiti dadduma amula na anateng. Iti maysa nga aldaw, ket ay na, nagbubunas dagiti mulam anateng anak ko. Talaga analami isti imam nga agmula. Makaparagsak nga rod, nanang. Nagbunga dagiti mulak, sigurado nga dun tumanan ti umay dumawat. Sigurado da ita anak ko. Ngampang nga asim ko maa, no agi padawat ka, di mun uyawan dagiti padawatam. Nanang? Malaksid iti dayta nga ugalim, awanen ti sabali pa'y ababalawaken ka anak ko. Apay ngamin ayaan naglaing ka nga aguyaw. Maditikas ta nga ugali anak. Saan agaputasi ka ti kapintasan dito'y lugar tayo, ket uyawem meten dagiti adda pakapilawan na. Ay naroy, abaken nakapay ni Fara nga agmula. Nagpipintas dagiti mula na. Naggaget pa nga agbunga dagiti mula na. Tatang, Kang runan iti amin, saan anaimot ni Fara? Saan kang agpangadwa mangibagaken kwa na iti anyaman nakasapulam, basta dalakit day. ngem nauyaw met, tatang. Basit la makita na pakapilawan ti tao, uyawan nan. Sakat, papanawan na pa'y adagos iti sangwanan na nukwa. Day talang timadi nga ugali ni Fara. Iso ang mabayinak nga umasidagkan kwa na, tatang. Tamang anuan yan tokit diti, ibagana kanyak. Ay na anak ko, talaga ang magustuak ti raman da ito'y mulam aparya. Naidumduma ti kinaimas na. Kay kayat kumatday ta amulak, nanang. Iso makita mo't. Nakalasin. Saan ko nga inlaok iti ayan dagiti dadduma amulak anateng. Nadlaw ko nga rod nga espesyal kan katimulam aparya. Kasla siyak ngamin day ta amulak, nanang. Napintas, kan naglamuyot ti ukis na. Saan akas ka dagiti dadduma amulak anateng anak kersang no aprusan. Adday ta ka manen anak ko. Ultimo dagiti mulam, uyawam pay. Ibagbagak lang mo tiyag paiso. Sa anak mo't nga uya. Fara balasang kaw. Naimbag ta nakita ka dito'y ayan dagiti mulam. Anyat masapol mo aya, tata. Tumawat ako maiti bunga dagiti mulam, balasang kaw. Ay. Ah. Di mo'y gaman dagiti mulak. Siyak ti agpuros ititad ko kan ka. Ang mga noon niya pa iti mapasamak ka dagiti mulak no masagid mo. Ha? Mabitlaang, tagburasak. Oo, gyan ka lang dita ha. Na. Kat kalpasan na maikan ka, pumanaw kan adagos,
Tamaryo kak ngamin ken ka. Anyan, anak ko. Napalalo ka mo't. Pudno nga inikam itibunga timulam anateng ni Kabsat Sepyo. Ngam inuyaw mo mo't. Imbagak mo't lang ti agpaiso. Maryo kak ngamin ken kwa na. Ay na anak ko, lakayon ni Kabsat Sepyo. Saan mo kumamutan nga inuyaw ah? Anya kayo mo't nanang. Saan kayo man asumanao? Man nakibiyang kayo mo't. Ha? Ay unay ka nanak ko. Pati siyak nga inam pagsawampayan iti kasta. Sumanao kayong tumot ngamin. Nagadungay bagbagayo. Makapasurun kayo mutan. Sayang ti kinapintas ni Farah, no agtali na agtikas jay nga ugali na, Dwarfino. Wan nga rod, Reyna Encantada. Nakalas ti ugali na. Nalain nga kuyaw. Ipanakkel na ngamin, ti kinapintas na. Banag asaan arumbang. Ta saan a permanente ti kinapintas na. Anya, ti kayat mo asawan. Madaytayaw, a Reyna Encantada. Nalakalaang ang maibabawi ti kinapintas na. Madaytayaw, a Reyna. No saan nga agbaliw ni Farah. Sigurado ang madusa. Kat di nanto pa kairanudan ti kinapintas na. Taamangan no mapukaw ton kan kwa na. Dayta agalad na. Ni, anya ti masapol mo, Roy? Apeng nga da ka ditoy. Kwa? Umay ka kuma sa rungkaran, Farah? Anya, sumarungkar ka? Agarem ka. Kwa? No, adda ko ma panakabalin na, Farah. Ay, unay kan, Roy. Sumapol ka mo't iti kapad padam ana alas. Ha? Saan ka may bagay ti kinapintas ko? Napugot ka, idinto ta napudawak. Agkurkursing ti kudil mo akasla nakakirkirsang, idinto ta nakalamlamuyo ti kudil ko. Saan ka maibagay kanyak, Roy? Iso sumapol ka langan iti sabali a babae a maibagay kan ka. Saan asyak? Ta saan ka kayat? Talaga akasta, anak ko. Anya ngay nga rod no di nakakayat ni Farah. Maawatak matkit di tatang. Iso na lang ta pinagsasawan nakpay ti agkakasakit. Inuyaw nakpay. Anak ko. Tatang, apay nga tangamin. Asan nga agpapada ti pan na kay parso at ti tao? No saan ako manapugot? Hindi kayat na kuman ni Farah. Malan sa nabalain. Ado ti babalasang dito'y lugar tayaw. Ibawing mo lang iti sabali ti panagayat mo, anak ko. Tapno saan ka masakitan. Ay na, nagpintas sa talaga ti mulak aparya. Nakapimpintas ti bunga na. Naglamoy ti ukis na. Nagmayat nga aprusan. Kasmatla iti kudil ko ang nalamuyot. Kan, kasmatla kanyak ti mulak aparya anapintas. Isa kay kayat ko da ito'y amulak. Nagimas pa'y tiraman na. Sana kasi iti daduma amulak asabali tiramanda. Iso nakalasin da ito'y amulak kat. Para anak ko, aprusan man ang tibong at timulam aparya. Nagmayat namin nga aprusan, nanang. Tanakalamlamuyot. Saan akas ka dagiti daduma abo nga dagiti mulak anateng nagkersang? Makaparik nga aprusan. Para, agpapadaan na sustansya dagiti mulam, anak ko. Kasustansyaan da ito'y mulak aparya, nanang. Iso nga ro na kay kayat ko. Una yan, aging ga kadagiti mulam anateng, ipakat mulat ta ti kasta nga ukalim. Apay aday talaparya amulam nga iti as-asikaswam iti nasaya. As-asikasuk mo ti daduma amulak Ngam, espesyal da ito'y mulak aparya. Takas kanya, napintas ti langana. Tibunga na kat naglamuyot ti ukis na.
Nagmayat pa yung aprusan. Kasmat lang iti kudil ko Isong arod nga inlasin ko daytoy. Tadyak kayat amailaok kadagiti daduma amulak anateng anagalas ti langada. Ay, una yun, anak ko. Talaga nga awan, ti pilpil yun, ti kinamanaguyaw mo. Ibagpagaklaan mo tipod no Kat masigurado. No makasao day ti mulak apariya, di namatla kayat amailaok ken kwa na dagiti daduma anateng, ta sigurado amaalasan matlaan. Anya ti Madama Dwarfino? Nagkapuak. Itayan dagiti mulan ni Farah anatang madaytayaw aray na engkantada. Kat napanagnagak akas kan ni Farah. Nauyaw matlaang jay paborito na anatang ani Parya. Kasta ka di? Wan, madaytayaw aray na engkantada. Nalabasan ti kasjay a mapaspasamak. Agpadalao na yan ti ugali da Farah, kanjay mula na aparya. Wan nga rod, madaytayaw aray na engkantada. Saan ko nga itulok dayta, Dwarfino? Madaytayaw aray na. Tinaalas nga ugali kat saan arumbang a palabsan. Naskan a maikan iti pagnakman dagiti kaska ni Farah. Kastamatan iti mula na aparya. Nana, naimbag ta na sabat kayo. Ne, apay ka di, Roy Barok. Da kayo lakaman ti pangtadak iti daytoy. Anya ngay dag ito'y Barok. Sagot ko dayta para kini Farah. Nga magdua-duaak amapan mangitulod iti balayo. Tama nga no uyawan nakmanen. Ha? Pasensya kayo anana. Tanda kayon ti pangyawatak. Ala, di ka agdanag, taitod ko kin ni Farah da ito'y sagot mo, Barok. Pagan anok mo't ngay dagitoy asagot day di alaan, nanang. Ha? Farah, anya ka kadi? Naimimas ka nasusustansyamat nga amang di mulak apariya Ngam dagitoy intod day di aroy alaan. Anya kan anak ko. Di ka kat agyaman latan tada nang isagot. Ay, diyak kasapulan dagitoy! Na. Apay nga imbalang mo ngay dagiti prutas. Kasta ti rumbang kadagita, nanang. Ta saan ko akasapulan ti anyaman asagot, nagtaod itilaad. Dayjay ni Farah. Adamanin iti ayan ti mula na aparya. Talagaan nalabasan ti aramid na. Panawanan. Tapno agparangak kan kwa na. Itan. Ha? Nagpintas ka matan? Asino ka? Sana rumbang ada ka ditoy. Siyak lang ti rumbang anapintas dito lugar mi. Talagaan nalabas kan, Farah? Padamot laang day ta paboritom amulam anatang. Di na matla kayat ti mailaok kadagiti pada na anatang. Tasigon kan kwa na, kat isula ang ti kapintasan kan kaimasan anatang. Katagpay sumat ngamin, napintas ti mulak aparya. Kasmat la kanya. Juan, kasmatlakan ka anaalas ti ugali na. Isu akagiddan di panangdosakan ka. Madusa matlaang ti paboritong amula aparya. Ha? Anya adusa nga ibagbagam. Manipod ita. Mapukawan tinapintas alanga ken nalamuyot nga ukis ti mulam aparya. Agbalin akurtrat ket mapukaw matan tinaimas araman na. Agbalinan anapayit. Ngam agtalinaed ti sustansya na. Tapno mairanod latta dagiti mangan kan kuana. Kasmat kan ka. Agbalinan agagangay laang tilangam, kat mapukawan te na idumduma a kinapintas mo. Ngam agtalinaed latta ti kakaiso na anapintas nga ugalim. Asaan ka anaimot? Kat dayta ti agtalinaed kan ka atalugading mo. Akas itimulam aparya, nga agtalinaed ti kinasustansya na.
Dayta tidusam Farah. Anyan, anak ko. Kastagayam tinapasamak ka, kan itimulam aparya. Uwan, nanang. Dinusanak ti engkantada. Una yan. Kastamot lang tinaramid na itimulak aparya. Agbabawi ak nanang. Nga maawanan ti maaramid ko. Malading itanak iti kasta na pasamak, anak ko. Ngam no day tatimangtad kan ka iti leksyon. Anya nga rod ngay. Aklunam tinagbanagam, anak ko. Manipod nga rod idin, ubing, nagbalinan anapait tiraman tinateng aparya. Katno agbunga, kurat-ret tilangana. Ngem nagtalinaed ti sustansya, nga itdan na, iti salun at ti tao. Kasmatlaeng kanifara, anagbalinan agagangay laeng tilangana. Nakaro ti panagbabawi ni Farah, ngam awanen tinaaramidan na, kat inaklon na laengan, tinagbanagan na. Bay na ubing ditan tinagibusan ti sarsarita tayo, nga insurat ni Ferdinand Feria. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo, takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.